Pamugi ya. Oke. Ya lagi cuti. Pak Cecep dari Baka ada bongkaran lower katanya 6 unit itu Pak. Saya siapa ya no? Habisnya dulu Pak ya no. Nanti yang ini nih di jalur apa Maret ini dikelorin aja Pak. Ah siap siap nanti kalau ada PS bongkar. Yes, Pak Des, ada bongkaran lower. Ya masih banyak. Absen dulu, absen dulu, absen dulu. Ya pelayanan ya. B yang terakhir B, dorong-dorong B. Assalamualaikum Pak Mugi. Barang naik sekarang ya. Banyak. Bongkaran B ini B. Terakhir kapal berarti. Pelayanan saya nanya B, habis B. Yang terakhir aja langsung ke depan, absen B itu udah ada di musola. Apa terakhir pick up B? Ah, bongkar lower. Oh, bongkar lower. Yang sekiranya bisa ke lower, arahin mungkin buat sedikit ke upper deck aja Pak. Di suite deck itu Pak, khusus yang lempet normal, arahin ke lower Pak. Diaktifin dulu Bi, bentar Bi. Semoga Lores. Oh, udah aktif Pak, berarti. Iya, iya. Makan PTS nanti yang pepes ke lowerin aja Pak. Mau buat kelawar kirim aja ke jalur sini kalau ini di kiri ada. DC nanti yang lempes ke lower ini ada jamurnya bakar deh apa tuh. Nah. DC lagi kabar ya. Bare katanya 1034. 1034 Avanza Silver. Avanza Silver terakhir. Majelis, benar apa sini? Maju tuh. Ayo.